sæl Elísabet. Hæ. Frekar erfitt tap gegn Finnum. Já. Hvernig líður eftir leikinn? Bara svekkjandi sko. Já, ég veit ekki alveg. Bara svekkjandi tap sko. En við tölum bara minna leikinn og tölum frekar bara lífið hérna í Kisakaljó. Hvernig líður hérna og hvernig finnst þér æfingar aðstaðan og bara öll aðstaðan? Þetta er bara frábær aðstað og bara frábær fólk sem er hérna og skemmtilegt að vera með öllum krökkunum hérna og bara, já, geggja upplifun. Góður andi í liðinu, er það? Já, já, við erum alveg, þetta er hérna góður hópur, skemmtilega stelpur og svona. Þannig, okkur semir vel saman. En þegar ég að keppa á móti Íslandi á morgun, já. Þekkið þið eitthvað inn á það lið? Nei, við förum bara á vídeofynda eftir og bara stúdurum það og tæklu það á morgun bara. Tegum við það. Takk fyrir.